The most convenient way to travel in Bangkok is a BTS Skytrain or a subway. Don't close this video if you want to learn words and phrases about taking a subway and Skytrain. Coming up, Street Thai, the series. Learn Thai the way it's really spoken. Normally, you can buy a ticket at a ticket machine, but if you have to buy a ticket with a staff at the ticket window, this is what you can say. The first scenario, if you don't know which station you're going but you just know your destination, you can say ไป your destination ลงสถานีอะไรคะ For example ไปสยามพารากอน ลงสถานีอะไรคะไปสยามพารากอนลงสถานีอะไรคะ It means to Siam Paragon, which station should I get off at? The second scenario, if you know the name of the destination, the name of the station you're going, you can just say ไปสถานีอโศก ไปสถานีอโศกค่ะ That means go to Asok station. To ask, do I need to change a line? You say ต้องเปลี่ยนสายไหมคะ ต้องเปลี่ยนสายไหมคะต้องเปลี่ยนสายไหมคะ And to ask, at which station do I need to change? You say ต้องเปลี่ยนสายที่สถานีไหนคะต้องเปลี่ยนสายที่สถานีไหนคะต้องเปลี่ยนสายที่สถานีไหนคะ When you get off the train and you don't know which exit you should take, for example, you want to go to Siam Square, you can say ไปสยามสแควร์ใช้ทางออกไหนคะไปสยามสแควร์ใช้ทางออกไหนคะ That means which exit should I take to Siam Square? That's all for today. Thanks for watching. If you like my video, please click like or share or subscribe to my channel. And see you in the next video. Bye bye ค่ะ